Уӕ хорз телехӕстӕ сымах кӕсут уӕ иуыл уарзондӕр алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Абон мах цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг фӕуазӕг стӕм ӕртындӕсӕм рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕтӕ сӕ хъазтӕй барухс кӕндзысты амы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ныр та нын бар раттут, цӕмӕй хайад райсой нӕ викторинӕйы. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ хъазт конд у цалдӕр раундӕй. Вахсдӕр бабадут телевизортӕм, уыдзӕнис нӕм тынг цымыдисон хайад нын исынц дыууӕ командӕйы ӕмӕ мын бар раттут, цӕмӕй уӕ семӕ базонгӕ кӕнон. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Улыбка! Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Улыбка, нӕ дыккаг командӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр и девизтӕ куы дыууӕ девиз сымахӕн. Без улыбки просто ошибка. Всюду улыбки, всюду добро. Ахӕм у фыццаг командӕйӕн сӕ девиз, дыккаг командӕйӕн та? Максимум спорта, максимум успеха, там мы добьемся быстрее успеха. Тынг рӕсугъд девизи дыккаг командӕйӕн дӕр, цӕимӕ ныр та базонгӕ нӕ командӕты хайадисджытимӕ. Ӕз дӕн Цъӕхилты Илья Азаматы фырт. Мӕскуы сестервон мӕ профессиалон боксы тренер. Мӕ хӕдзары та цы фӕразын байдаз? Посуда стиралкӕйы ппарын. Мамӕйӕн ӕххуыс кӕныс, нӕ? Наниты Дея Аланы чызг. Ӕксистырӕ цудзӕгъы чызг. Дохтыр. Мӕ хӕдзары цы фӕразыс ды та? Мультиктӕм фӕкӕсын. Ӕз дӕн Гӕчмазты Эмиля Ботазы чызг ӕмӕ куы сыстырон, уӕд кусдзӕн ахуыргӕнӕгӕй. Цӕмӕ? Ахуыргӕнджан сывӕллӕтты. Мӕ хӕдзары та цы фӕразыс? Мультиктӕм кӕсын. Ам садикы та? Ахуыр кӕнын. Нывтӕн табуты Мария. Сыстырӕй уӕд? Сыстырӕн уӕд мӕ профессионалдин дохтырӕй. Мӕ цараздзынӕ дохтырӕй? Цы фӕразы дохтыр? Ӕххуыс кӕны адӕмӕн. Ӕз дӕн Бекъойты Владислав Мишикы фырт. Как сестра Ма сестра уадывает разработчик. Мӕцтаросца. Обновлять канджан къӕстытӕ. Дӕ дӕни? Оя. Фӕхъӕлсын цвимӕ? Оя. Ӕз дӕн Камарита Таиса Русланы чызг. Кӕнӕстерон уӕд уӕд ма прессиван уӕден дохтыр. Дӕ професси дохтыр? Мӕ царосдзынӕ дохтырӕй? Сывӕллӕтты лечить кӕнджан. Мӕ хӕдзары та цытӕ фӕразыс? Ме фсымӕр-иу газонмӕ-иу мӕ мадӕн ныххӕс кӕнын. Цытӕ ныххӕс кӕнын байдаз? Посултӕ-иу цъирӕнгӕмӕ баппары мӕ-иу цасдӕр чауындзын. Цӕй хорз чызг дӕ. Ды та ма чызг. Мӕнӕн хӕны Къуымӕриттаты Сабинӕ Андрейы чызг. Куы сыстырон, уӕд мӕ профессия Дженис парикмахер. Адӕмы рӕсугъд кӕндзынӕ? Ой. Рӕсугъд прическӕтӕ араздзынӕ? Ой. Ендӕр саразыс прическӕтӕ? Кӕмӕн? Мамайӕн. Мӕ цы ма фӕразыс хӕдзары ноджы? Мамайӕн мамайӕн помогать кӕнын кроваты стухын. Ӕз дӕн Къаботты Георги Аланы фырт. Мӕ кусджан охастоны. Адӕм махыл кӕнджан, ӕмӕ дзӕбӕх сӕхи додой. Ӕз дӕн Гуыцмӕзты Мария Муртазы чызг. Мӕ куы сыстырӕй Мӕ куы сыстырон, уӕд мӕ профессионалджын ахуыргӕнӕг. Мӕ цараздзӕн ахуыргӕнӕгӕй? Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнджан. Хорз ӕмбӕлттӕ дын и? Садикӕ, чи дын иу лӕввахсдӕр ӕмбал? Кӕимӕ фӕхъазыс? Георгиимӕ? Ӕз дӕн Джелаты Елизаветӕ Ацӕмӕзовны чызг. Куы сыстырай? Куы сыстырон, уӕд куысджын медсестрайӕ. Сӕмӕ сӕ судзинтӕ аразын. Ждан Бариев, Горькийы лӕппу, мӕнӕн уыдзӕн профессийӕ аразын дӕндӕгтӕ. Дӕндӕгтӕ араздзынӕ? Цӕмӕ? Дӕндӕгтӕ Цӕмӕй сӕ дӕндӕгтӕ ма риссой? Ӕз та Богданов Ева. Сыстырӕй мӕ чызгӕт цы уыдзынӕ? Профессия парикмахер. Ӕз дӕн Хъулумбегты Никой. Куы сыстыр, уӕд, уӕд мӕ профессия уыди зубной дӕндӕгтӕ арӕзтӕ. Мӕ хӕдзары та цы фӕаразыс, мӕ чызг? Мамӕ дӕм помогать кӕнын. Игрушкӕтӕ-иу куы ракӕна, уӕд-иу дӕ мамӕйӕ помогать кӕнын знайы. Хорз чызг дӕ. Ӕз дӕн Зассеты Милена Зауыры чызг. Куы сыстырон, уӕд уыдзӕн дохтыр. Къухтӕй араза. Уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ тынг хорз професситӕ равзӕрстой, куы сыстыр уӕд. Ныр та райдауӕм нӕ хъазт, нӕ фыццаг раунды уыци-уыци. Мӕ кӕцы командӕ рамбулдзӕн, цыдӕр ӕй нӕ фехъуыстон. Дыууӕ командӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынат бацахсынмӕ, цӕй уӕдӕ райдыдта нӕ хъазт хъусӕм. Хуыкко мӕйӕ лыстӕн, тӕккӕ знаг дӕр у мыстӕн, хинӕйдзаг у сайаг, кӕркдонмӕ у уайаг. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ «Спортсмени». Хъазӕм ма ноджы? Уӕдӕ хъусӕм. Чъиу ӕмбӕхстӕй дзыхы дары, нанатыл гуымбылтӕ уары, цыргъ сагойӕ ныхыл сагъд, баст ӕхсӕвы бон та уагъд. Тынг хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, дыууӕ дӕр та раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ спортсмени. Ахъазӕм ма ноджы ӕвӕцци-уццитӕй. Уӕдӕ хъусӕм, быргӕ кӕны цӕугӕ дӕр, мыстау кӕны хӕцгӕ дӕр. Бон нӕ тӕхы, нӕ уыны, ӕхсӕвыгон фӕзыны. Хӕрынбыттыр. Хӕлынбыттыр загътой команда спортсмени ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Мызд нӕ куры, хӕрд нӕ домы, афтӕмӕй фӕлдахы зӕхх, мӕр ӕд уидӕгтӕ ыстоны, уый цур ницы у дӕ бӕх. Трактор загътой команда спортсментӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъусӕм, ленк кӕны дзӕбӕх, иуырдӕм цъыффыд, иннӕрдӕм сыффыд, цӕрӕнуат уӕрӕх, уӕлдӕф ын тӕссаг. Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Улыбка. Ихӕны мӕлӕт, ӕнудын дзӕнӕт, чъизи ран йӕ ис, тауынц бӕстыл низ. Къӕхтӕ базырфынц, сафинаг у. Кӕсын дыууӕ командӕмӕ дӕр, афтӕ дыууӕ командӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ, тынг рӕстӕгыл базонын байдауынц сӕ дзуапп. Ныр дӕр та базыдтой дыууӕ командӕ дӕр раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Улыбка. Хорз ахъазыдыстӕм ӕццивыццытӕ. Ахъазӕм ма ноджы. Цӕй, ныр та ахъазӕм хинӕйдзаг фарстытӕй. Ахъазӕм. Фарстӕн ратдзынӕн ис цыртӕ дзуаппы, кӕдонӕй сӕ иу у раст. Мӕ хъуамӕ базонат. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, уыци-уыциутӕ, ныр та у нӕ дыккаг раунд хинӕйдзаг фарстытӕ. Хъазӕм хинӕйдзаг фарстытӕй, ӕввахсдӕр бабадутӕ телевизортӕм, дарддӕр нӕм уыдзӕнис цымыдисондӕр. Афӕдзы цал афоны ис? Иу, иу, ӕртӕ ӕви цыппар? Цыппар! Мӕ фарст мын кӕронмӕ зӕгъын дӕр нӕ бауагътой. Цыппар загътой командӕ спортсментӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъазӕм ма ноджы. Адӕм сӕ тыллӕг кӕд бафснайынц фӕззӕджы, зымӕджы ӕви сӕрды? Фӕззӕджы цагътой командӕ спортсментӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ахъазӕм ма ноджы. Цхинвалы цавӕр цӕугӕдон цӕуы Леуахи, Джоджора ӕви Проне? Леуахи. Афтӕ хорз хъазынц дыууӕ командӕйы дӕр ӕмӕ мын дзырды бар дӕр нӕ раттын байдауынц. Мӕ фарст кӕронмӕ нӕ бафӕрсын, афтӕмӕй йӕ базонынц. Леуахи загътой командӕ Улыбка ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Мӕ кӕцы команда рамбулдзӕн, нал та хъусы. Мӕргътӕ хъарм бӕстӕм кӕд атӕхынц? Фӕззӕджы, уалдзӕджы ӕви зымӕджы? Дыууӕ команда дӕр рӕстӕг ӕрбалудысты, дыууӕтӕн дӕр сӕ дзуапп уыдис раст. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, кӕцы нын у ныв кӕнын. Уым сывӕллӕттӕ нӕ уыци-уыциуӕн йӕ дзуапп кӕндзысты ныв. Хъусут мӕм, уый цӕры доны, зоны зарын дӕр. Нӕ рауныв кӕнынӕн йӕ дзуапп уыди хӕфс, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр нынныв кодтой раст. Ныр та у нӕ раунд базон-базон. Ацы къоппы йӕ мидӕг ис цыдӕр ӕздӕрӕй нӕ зонын. Ныккӕсон дзы, фенон алай дзы. Ма йӕ фенон. Ма уынай уӕдӕ куыд зӕгъон? Золӕй фенон, нӕ? Золӕй фенон. На, къанфеттӕ дзы нӕй. Уый цӕры хъӕды, уарзы мыд, зымӕг кӕны фынӕй. Фенын ын ӕй кӕнут. Арс! Арс загътой дыууӕ командӕ дӕр, фӕлӕ фыццаг уыдысты командӕ «Спортсмени». Хорз ахъазыдыстӕм? Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам. Нӕ раунд эстафетӕйы рамбылдтой командӕ «Спортсмени». Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у ахуыргӕнджыты хъазт хъазӕм. Райдыдта. Нӕ эстафетӕйы дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз арӕхстдзинад равдыстой, тынг хорз ахъазыдысты сӕ ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ фӕуӕлахиз сты командӕ Улыбка. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр. Хорз ахъазыдыстӕм? Бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ, уый хъуамӕ сывӕллӕттӕ базоной ӕмӕ йӕ ныффыссой. Нӕ финалы дзырд уыди саг, нӕ дзы фаг кодта дамгъӕ Г, ӕмӕ дыууӕ командӕ дӕр ныффыстой раст. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, цӕй ӕмӕ сын базонӕм сӕ хыгъд. Фыццаг уал базонӕм командӕ Улыбка-йӕн сӕ хыгъд. Иу. Дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд. Аст, фараст. Фараст сты командӕ Улыбка-йӕн, ныр та нымайӕм командӕ спортсментӕн нымайӕм иумӕ. Иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст. Дӕс. Рамбылдтой командӕ спортсментӕ ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз хъазыдысты командӕ Улыбка дӕр ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы ма фехӕла, уый тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, мӕмӕ гӕсгӕ рауадис тынг цымыдисон, тынг хорз фӕсивӕд нӕм рӕзы, тынг хорз ахуыргӕнджытӕ кусынц семӕ, ӕмӕ ахӕм фӕсивӕд цы зӕххы рӕзы, уымӕн та сӕфӕн нӕй. Нӕ ног фембӕлдмӕ!